Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Koronavirustan vaktsinanıñ 500 dozası, Qırımda birinci aşılamalar tibiycilerge yapıldı. Kelecek sene açacaqlar, Süren adlı memorial komplekste yañı abide yerleştirildi. İçki rayonda da 6000 lavanda fidesi, Qırımnıñ çetlerini çiçeklernen yaraştıralar. Qırımda koronavirusqa qarşı vaktsinatsiya başlandı. Birinci nevbette aşılama qızıl zonada çalışqan ekimlerge etecekler. Vaktsinatsiya bugün Aqmescitniñ yedinci şeer hastahanesiniñ poliklinikasında keçirildi. Tafsilâtlar ile Sultaniye Seytakayeva. Vaktsinanı ketirdik. Miqyaslı vaktsinatsiya endi Qırımda. Mına bu ilâcnıñ 500 dozasını yedinci şeer hastahanesiniñ poliklinikasına ketirdiler. Bu vaqıt ise protseduralar etilgen odanıñ yanında gece nevbetçiliginden soñ onlarca acele yardım ekimleri toplandılar. Olarnıñ arasında feldşer Bogdan Sobolev. O emin, böyle qorçalav şimdi pek müim, çünki daima telükeli zonada çalışmaq kerek ola. Er alda bunı mıtlaqa yapmaq kerek, emin olmaq içün, çünki er vaqıt koronavirus hastalarınen çalışamız. Vaktsinatsiyadan evel tibbiy baquv keçirile ve antitela teşkermek içün test yapıla. И только после этого Tek baquvdan soñ bizge aşılama yapmağa ruhset berdiler. Bir qaç adamda antitela tapıldı, olarğa aşılama yapılmadı. Bu ilâcnı Gamaleya merkeziniñ alimleri işlep çıqardılar. Bu dünyada resmiy şekilde qayd olunğan birinci vaktsinadır. Onı ayrı bir şaraitlerde saqlamaq kerek. Vaktsina hranится в холодильнике. Vaktsina buzdolapta saqlanıla, 18 gradus suvuqta. Soñ yarım saat devamında odadaki derecege yetkizeler. 2 saat devamında onı adamlarğa yapa bilemiz. Bugün acele yardım hızmetinde çalışqan 50 hadimge aşılamalar yapılacaq. Vaktsinanıñ effektligi 90% tasdıqlandı. Yarımadada birinci tecribe müsbet netice kösterdi. Ни у одного из Aşılama yapılğan bir hadim bile özüni yaramay duyğanı yoq. Tekrar vaktsina etilüvi neticesinde olar özlerini yahşı is eteler, şimdiki vaqıtta infektsion statsionalarda çalışalar ve bizim hastalarımızğa yardım köstereler. Birinci nevbette aşılamalar koronavirus hastalarınen çalışqan ve telüke zonasında bulunğan hadimlerge yapılacaq. Vaktsinatsiya planı Qırımnıñ Sağlıq saqlav vezirliginiñ saytında neşir etilecek. При поступлении Endi kelecek vaktsina dozaları etip kelgen vaqıt kategoriyalarnıñ vazife becergen şahıslarnıñ sayısı artacaq. Bu tasil sistemasında çalışqanlar, ticaretnen oğraşqanlar. Birinci nevbette kovid hastalarınen alâqada bulunğanlar. Bu, elbette, tehnik hadimler ve içtimaiy qoruvda çalışqanlar. Sputnik V vaktsinası eki komponentli. Birinci aşılamanı şimdi eteler, ekincisini ise 3 aftadan soñ. İmmunitet ekinci komponent qoşulğan soñ şekillenip başlay. Yaqın vaqıtta yarımadanıñ 30 poliklinikasında aşılamalar yapılacaq ve daa 1000 doza ketirilecek. Sultaniye Seytakayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün Aqmescit. Luçik adlı modul bala bağçası ilk kencelerini qabul etecek. Bu Kezlevde açılğan bala müessisesinde kerekli er şey bar. Mında 100 bala terbiye alacaq. Tantanalı açıluv tedbirinde bizim televizion gruppamız da bulundı. Mühbirlerimiz tarif etmege azırlar. Anna Çernış terbiyeci vazifesinde 3 yıldan ziyade çalışa. Oca olmaq bu ailemizniñ urf-adetidir, dey. Bu zenaatta eñ esası sabırlı olmaq ve işiñe doğru yanaşmaqtır. Er bir balağa ayrıca yanaşuv yolunı tapmaq kerek. Bu birinci nevbette. Balalarnı sezmek kerek. Er kesge, bir kişige baqqan kibi baqmaq olmaz. Yañı modul bala bağçasını Kezlevde açtılar. Mında 100 bala qatnaycaq. Bina mektep territoriyasında yerleşe. Onı 2 yıl evelsi tiklep başladılar. Mında 20-den ziyade terbiyeci çalışa. 4 gruppa açıldı, er birinde 25 bala bar. Ana-babalarnıñ çoqtan-çoq ricaları boyunca olardan biri bu yasli gruppasıdır. Родители хотят. Ana-babalar isteyler. Olar işke çıqmağa azırlar. Onıñ içün balalarnı bağçağa bermege isteyler. Onıñ içün biz yaslı gruppasını açmağa qarar aldıq. Leyha boyunca ise bala bağçası 3 yaştan 6 yaşqace kenceler içün edi. Bala bağçasını Cumhuriy adres programması boyunca qurdılar. Onıñ büceti yaqın 50 million rubleni teşkil ete. Mında er şey soñki tehnik vastalarnen donatılğan. Bala bağçası 100% azır. Sportiv ve muzıkal zallarında kerekli er şey bar. Kollektivni hayırlamaq ve tantanalı açıluv tedbirine qızıl şeritni kesmek içün Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov teşrif buyurdı. O qayd etti ki, mektepten evelki müessiseler qurulması, cumhuriyet içün birinci nevbette turğan vazifelerden biri sayıla. Praktiçeski каждую неделю в Er afta bir de bir rayonda bizde bala bağçası açıla. Onıñ içün yahşı praktika devam ettirilecek. Nevbetler yoq etilüvi boyunca umumiy programma 2022 senegece yekünlemek kerek. Mütehassıslar yeterli, buña bir kimse şikâyet etmey. Şimdi oquv yurtlarını bitirip, mektepten evelki müessiselerde çalışa başlağan yaşlar çoq. Kezlevdeki bala bağçalarına nevbet bütün Qırım boyunca eñ uzunlardan biridir. Bugün bu nevbet daa 100 yerge eksildi. Lenuza Borseitova, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Kezlev. Aqmescitniñ Çoqurça mikrorayonında yañı bala bağçası açıldı. Onı Karandaşı dep adladılar. Ştatta 64 adam çalışa, terbiyeciler, olarnıñ yardımcıları ve hızmet köstergen hadimler. Umumen 260 bala sığdığan mektepten evelki müessisede 13 gruppa bar. 5 yasli gruppası, 3 kenceler, 3 orta ve 2 üyken balalar gruppaları. Все техническое оборудование Bütün tehnik donatmalar yerleştirildi. Qattı yımşaq külük kedik bar. Aşayt blokunda er şey tura. Çamaşırhaneler yütelegen yerler donatıldı. Balalar içün kerekli er şey endi bar. Ana-babalar toplaşuvları keçirildi. Balalarğa yollanmalar berildi. Ana-babalar balalarınen beraber şimdi tibbiy baquvlarnı keçeler. Episi vesiqalarnı toplap, azır olğanda mektepten evelki müessisege keleler. 2021 sene hoş keldi. Yañı Abdal mikrorayonlarında ve Bespalova soqağında da mektep evelki müessiseler açılması planlaştırıla. Следующий год тоже должен быть ударный. Kelecek sene de ileri olmalı. Zenaatdaşlarğa, cumhuriy akimiyet organlarına, şeer memuriyetine teşekkürler. Bu sene 6000-den ziyade yer. Aqmescitniñ bala bağçalarına qoşma olaraq 6700 yollanma darqatıldı. Kelecek sene miqyaslı programma yekünlevge yaqınlanacaq. 2022 sene Qırım Cumhuriyeti boyunca bala bağçalarında yerler mevzusı umumen qapatılacaq. Самая большая актуальная очередь. Kontslager Krasnıy adlı memorial kompleksiniñ üçünci nevbetini kelecek sene qurıp başlamağa planlaştıralar. Bu aqta Qırım parlamentiniñ yolbaşçısı Vladimir Konstantinov memorial kompleksiniñ Vasiylik şurasınıñ neticeviy toplaşuvında haber etti. Üçünci nevbet leyhası şartlı olaraq Qırım cenk devrinde dep adlandı. Главная задача это все-таки начало Esas vazife bu üçünci nevbet boyunca işlerni başlamaqtır. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ qoltutuvı, cemaatçılıqnıñ qoltutuvı endi çoqtan bar. Qırım içün bu kompleksniñ vaqıtı keldi. Raatlanğanlar, bu ise bir yılda 7 millionğa yaqın kişi bu yerge kelecekler. Mında kelgenlerinen olar 2 saat devamında Qırım ne olğanını añlarlar. Bizim tarihımıznıñ pazllarını toplamaq içün bütün Qırımnı aylanmaq kerek olmaz. Vladimir Konstantinov em de veteranlarğa darqatılacaq aşayt mallarnen tolu paketlerni Saraylı Qıyat köy memuriyetiniñ yolbaşçısına Natalya Lapşinağa berdi. Hatıra bahşışlarını em de Aqmescit rayonınıñ yunarmeytsiler elde ettiler. Olar memorial kompleksteki hatıra vahtasında faal iştirak ettiler. Yarım metrlik süren arifleri müzey, cami, stela ve vagon reabilitatsiya etilgen Qırım halqları ğayrıdan tiklenilüviniñ timsali pek tez tiklenile. Soñki aile adlı monument memorial kompleksiniñ eñ müim parçası olaraq er bir yürekte ağırtı doğurıla. Lenuza Burseitova tarihiy qurucılıq yerinde bulundı ve birinciler sırasında abideni kördi. В 2021 году так будет выглядеть эскиз проекта, общая концепция. Memorial kompleksiniñ territoriyasında endi müzeyniñ binası tikli tura. Öz tışqı körünişinen o qaya yarılğanını añdıra. Ğaye şunda ki, bu meydanğa kelgen adamlar birden Süren stantsiyasını, Soñki aile adlı monumentini, yerinden köçeyatqan vagonnı köreler. Soñra sürgün etilgen halqlar stelasına keçemiz. Bundan ğayrı, müzey ve onıñ improvizatsiya etilgen vagon olacaq. Ve soñra bular episi ğayrıdan tiklenüv devrine çıqa. Binanıñ içindeki ekspozitsiya vagon şeklinde olacaq. Müzeyge kirgen er bir kişi özüni vatandan quvulğan adamlarnıñ biri olaraq is ete bilecek. Süren sözüniñ büyük arifleri ise 1944 seneniñ facialı vaqiası başlanğan stantsiyanıñ evelki adı aqta hatırlavdır. Facialı qısımdan, yani vagondan çıqqan soñ, biz memorialnıñ yarıq tarafını köremiz. Bu yerde eki ibadethane, cami ve kiçik kilse, em de yarıq kelecekni timsal etken ğayrıdan tiklenüv devriniñ açıq zonası. Obyektniñ merkeziy qısmı, eykel kompozitsiyası. Onıñ müellifi, Rusiyeniñ halq ressamı Salavat Şçerbakov. Tunç eykelniñ yüksekligi eki yarım metr, uzunlığı on metrge yaqın. Soñki aile adlı monument bütün qırımtatar milletiniñ faciası, yürek accısı aks etile. Eki balalı ana, qart, bütün millet kibi olarnı qayda alıp keteceklerini bilmeyler. Er bir incelikni diqqatnen közetmek imkânı ziyaretçilerge açıluvdan soñ berilecek. Bu künni yaqınlaştırmaq içün obyektte qırqqa yaqın adam çalışa, olarnıñ çoqusı içün bu nevbetteki proyekt degil. Ruslan Gemeci mında gece-kündüz çalışa, ayta ki, bütün küçleri hatıra ğayrıdan tiklenilüvine doğurtıla. Bu episi qırımtatarlar içün büyük emiyet taşığan obyekttir, çünki bu bizim ğururımız. Onıñ içün biz er şeyni müddette becermege isteymiz, bar küçnen tırışamız. Kompleks tiklenilüvi boyunca işler yarıdan ziyade becerildi, grafik boyunca obyekt kelecek seneniñ soñuna tapşırılmaq kerek, amma tış hızmetçi episi işlerni mayısnıñ on sekizinece yekünlemege niyetlene. Sultaniye Seytakayeva, Lenuza Borseitova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aqşeyh rayonınıñ Eski Qızılbay köyünde medeniyet eviniñ kapital tamiratı tezden yekünlenecek. Qurucılar endi ög tarafını yañırttılar, damnı yanından qapattılar, içki işlerni becerdiler. Bu işlerge yaqın 20 million ruble masraf etildi. Tafsilâtlar aqqında Güzel Mambetova tarif ete. İçki işler 95 fayızğa yüksellendi, elektrika keçirildi. Endi tögerekler çalışması içün keniş ve yarıq kabinetler azır. Yerli sakinler bu tamirat yekünlengenini bekleyler. Eski Qızılbay köyünde medeniyet eviniñ müdiri Aleksandr Petrenko hatırlay. Isınuv sisteması müessise açıluvından 3 yıl keçken soñ bozulğan edi. Odalarnıñ içi pek suvuq edi. Onıñ içün kiriş odada soba qoydılar. Medeniyet hadimleri er bir kişini yürek sıcağınen qızdırmağa tırışa ediler. С 89 1989 seneden berli kontsertler keçirilgende er kes buzlay. Niayet, keçken seneniñ iyül ayında kapital tamirat başlandı. Eali de bekley, biz de bekleymiz. Medeniyet evine yañı ömür Qırım Cumhuriyetiniñ içtimaiy iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde bağışlandı. Bina yañartıluvına 20 millionğa yaqın ruble ayırıldı. Kontrakt boyunca işlerni bu seneniñ soñunda yekünlemege planlaştıralar. У нас два переходных объекта. Bizde bu yılı eki medeniyet obyekti bar. Biz Eski Qızılbay ve Berezovka köylerinde kapital tamiratnı yekünleymiz. Bu sene 40-qa yaqın million ruble masraf etmege planlaştıramız. Bu bütünley kapital tamirat ve abadanlaştırıluv. Kostümlerni de yañartmağa isteyler. İleride çeşit medeniy kütleviy ve eglence tedbirler teşkil etilüvi ve keçirilüvi nazarda tutula. Sakinler bu hayırlı künni yerli medeniyet eviniñ açıluvını sabırsızlıqnen bekleyler. Güzel Mambetova, Said Vlillayev, Millet içün Aqşeyh rayonı. Sergey Aksenov ilk sefer Instagram ağında öz podpisçiklerine muracaat etti. Qırım yolbaşçısı videonı özü yazdı. O yazılğanlar faal olğanları sebebinden olarğa teşekkürler bildirdi. Sergey Aksenovnıñ akkauntı bu içtimaiy ağda 200 biñ podpisçikke yetti. Вы знаете, как что, насколько я ценю. Siziñ tevsiyeleriñiz, qaydlarıñız, teklifleriñiz men içün ne qadar müim olğanını bilesiz. Er yıl Qırımda kerçekten de bir de bir vaqialar ola. Bu vaqialar sıq alda bizni sınaylar. Tek beraberlikte, bir-birimizge qol tutıp, bu vaqialarnı, bu vaziyetlerni yeñmek mümkün. İçki rayonda da 6000 lavanda fidesi lavanda quşağı adlı leyha boyunca efir yağlı ösümlik cumhuriyetiniñ dört rayonda peyda oldı. Endi 30 biñ açıq mor tüslü çalı saçıldı. Sabina Deniyeva mevzunı devam ete. Azbarda 3 gradus sıcaq. İçki rayonınıñ sakinlerine böyle ava hoş kele. Sıcaq urbalar, şapkalar ve qolçaqlar kiyip, olar lavanda saçalar. Fideler saçılğan tarih alleyasına kelecek sene diqqat ayırmamaq mümkün olmaz. Bu tek acayip açıq mor tüslü çeçeklernen ve olarnıñ tekrarlanmaz qoqusınen bağlı degil, dey yerli sakin Lemara Davlatova. O, mında 13 yıldan berli yaşay ve böyle vaqianı ilk sefer köre. Er şey yahşı, dülber olğanını isteymiz. Bizim balalarımız mında kelirler, özlerimiz de olarnen mında kelip kezinirmiz. Çoq yıllıq ve er vaqıt yeşil olğan ösümlikni lavanda quşağı adlı leyha çerçivesinde saçalar. İçki rayonında 6000 fidelik Provans 10 köy yerleşmesinde peyda olacaq. Bu proyekt Qırım Cumhuriyeti Vezirler Şurasınıñ reis muavini ve Qırım Cumhuriyetiniñ köy hocalığı veziri Rümşin Andrey Vasilyeviçniñ teşebbüsi boyunca başlandı. Köy hocalығы vezirligi Qırımnıñ ilmiy istisal efir yağlı birleşmesinen beraberlikte bu leyhanı amelge keçireler. O, efir yağlı yönelişni rağbetleştirmege doğurtıla, amma ziyadece estetik qısmı bar. 30 biñ fideni endi yarımadanıñ dört rayonında saçtılar. Bala sportiv meydanlarına, abidelerge, alleya ve skverlerge büyük diqqat ayırıla. Böyle etip, olar adamlarnı celp etken yerlerge çevirile. Bu tek dülber yer degil, bu em de şifalıdır. Mis qoquğan lavanda pek faydalı ve pek dülberdir. Bu aktsiyada em balalar, em de büyükler iştirak etkeni pek yahşı. Bundan soñ saçılğan lavandanı köy sakinleri özleri baqacaqlar. Onı suvarmaq ve çevresini qazmaq kerek. Ösümlik em de putalmaq kerek. Böyle yapılsa, o çoq vaqıt öser. Er kes qoqu bekley, bunı köremiz de. Teberti köyünde bir tarla saçıldı. Ekzotik bir şey kibi, uzaq bir yer kibi köründi. Er kesge anda yetip barmaq qolaylı degil, bu ise köyde olacaq, bunıñ emiyeti büyüktir. А это будет в селе. Это очень много значит. Лавандовый пояс adlı proyekt tek bu sene başlandı ve daa yekünlenmeycek. Nevbeti sefer efir yağlı ösümlikni Aqmescit rayonında saçacaqlar. Sabina Diniyeva, Seyit Velilâyev, Millet içün, İçki rayonı. Romanov musafirlerini qabul etüv industriyası kolleciniñ studentleri 30 noutbuk elde ettiler. Olarnı ihtisas ve tehnik tasil sistemasınıñ modernizatsiyası adlı milliy programma çerçivesinde yerleştirdiler. Endi tasil alğanlar ve tasil bergenler distantsion tehnologiyalarnı qullanıla bileler, em de mahsus kurslarnı yaratmaq imkânı bar. Bu aqta bizim levhamız. Romanov musafirlerini qabul etüv industriyası kolleci. Mında musafirhane, tatlılıqlar pişirilüvi, turizm, floristika ve servis naqliyatına hızmet kösterüv boyunca bilgiler arttırıla. İleri tehnologiyalar bu işte yardım ete. Evelleri de maddiy bazamız yaramay degil edi, amma bugün alğanımız bu zemaneviy bilgisayar tehnikası. O küçlü, hatıra kölemi büyük, onıñ içün çeşit tasil programmalarını endirmek mümkün. Ocalarnıñ sözlerine köre bilgisayar sınıfları da yahşı donatıldı. Tasil seviyesi de köterildi. Bu bediy konstruktor proyektleri tizilgen laboratoriya. Mında ameliy ders keçe. Asılında çeşit retseptler yaratmaq mümkün. Olarnı yazıp almaq, tehnologik kartalarnı yaratmaq – bu episi pek kerekli iş. İnteraktiv tahtalar, küçlü bilgisayarlar ve planşetler. Romanov kollecinde informatsion-kommunikatsion merkez çalışa. Pandemiya şaraitinde onı distantsion tasil içün qullanalar. Studentler ise tek öz zenaatını degil de, bilgisayar qullanuvını ögreneler. Bugün bilgisayar olmağanı, evelki kitap olmağanınen teñdir. Bu şeyler olmasa, bilgi almaqnıñ çaresi yoq. Onıñ içün bilgisayar tehnikası bilgi arttırğan aletke çevirile, zenaat ögrenilüvinde yardım bere. Tehnik resurslarnı Tasil adlı milliy proyekt boyunca tolduralar. Bu programma çerçivesinde Qırımnıñ kolleclerinde 225 bilgisayar sınıfı peyda olacaq. Bunen modernizatsiya yekünlenmey, tehnik baza tolduruvı ep devam etecek. Kelecek sene grafik dizaynı zenaatı bazasında bücet oquv peyda olacaq. Güzel Mambetova, Diana Bekmambetova, Максим Голубев, Millet içün. Qırımnıñ Южный Пингвин adlı bala hokkey komandası Soçi şeerinde Кубок Содружества 2020 adlı yarışta ğalebe qazandı. Turnirde Rusiyeniñ 10 regiondan yaş sportçılar iştirak ettiler. Qırımnıñ hokkeycilerinen bizim mühbirimiz subetleştiler. Qaralı beyazlılar sarılı beyazlılarğa qarşı. Şayba Kokuranıñ ucunda Южный Пингвины taqımınıñ idmanları Aqmescitte başlandı. Komanda Кубок Содружества 2020 adlı yarışnıñ ğalibi oldı. Soçi şeerinden bu sportçılar altın kubok ve medallernen qayttılar. Hokkeyciler Rusiyeniñ qalğan 9 regionından sportçılarnı yeñdiler. Bu 6 yıl devamında künde keçirilgen ağır idmanlarnıñ neticesidir. Komandalıq duyğusı cesürlik qoştı ve neticede turnir devamında tablo üstündeki raqamlar tek arttı degen fikirde pingvinlerniñ ücüm eticisi Boris Ivançenko. Мы просто перед каждой игрой Biz er bir oyundan evel küçlerimizni toplaymız ve birinci yerge çıqmağa pek istedik. Evelleri biz iç bir vaqıt birinci yerge çıqmağan edik ve mına bu sefer maqsadımızğa yettik. Er bir idman ve er bir oyun müimdir. Kuboknı qazanmaq içün Qırım sportçıları 7 raqip komandanı yeñdi. Собираются две группы. Iz dvuh grupp vıhodyat. Hokkeyde buzda tayuvğa büyük diqqat ayırıla, çünki bu temeldi. Eger taymağa bilmesek, biz şaybanı qullanıp olamaymız. Böyle irişmelerni köstermek içün çoq tırışmaq kerek. Kiçik pingvinler aftada beş kün idman eteler, şaybanı bir-birine bermege, diqqatlı ve çabik olmağa ögreneler, soñra tahtada unutmaylar. Eki gruppa toplana, olardan eñ yahşıları çıqa, yani üç taqım. Amma qazanğan baalar müim. Mına bu, eñ qıyını. Bu qazanılğan baalar birinci etapta saqlanıla, bundan soñ ise baalar ep toplana. Turnirniñ ağırlığı bunen bağlı. Yarım adada bala hokkeyi esasen Aqmescit ve Yalta şeerlerinde ileriley. İdmancılar qayd etkenlerine köre, paytaht hokkeyiniñ seviyesi bayağı yüksektir. Ve Soçi şeerinde qazanılğan ğalebe yaş sportçılar içün tek ögge adımlamağa, daa doğrusı taymağa ilham bere. Sultaniye Seytakayeva, Sabina Diniyeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Aqmescit. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.